Kadokave sitame neli ahin pen kardom pipajirlo, kardom. Lasi pini neli pusitame inut Karbipi pu, Karbi pu kachehok pensi neli pusitame labangso kachesong along klam along pusitame nanglelo, lasi nanglidunde lang atum an pusitame labangso kachesong along klam along nanglidun-etpo pu aphansi neli ahin pusitame choningrilo. Ilitum kemang ason jongsi chun chetik ilitum sang ne jada ason pusitame ilitum nangsi ar-ilo lapen chunvek nangji pu jongsi ining chethe do pulo tangte ilitum kechunche ason ave, lasi labangso kachesong ilitum chun chetik ke ilitum labangso kachesong abang ilitum ingtontedet nangji, lasi la-an sose se armung sitame chejeng nanglang, la-an sose se vangchu nanglang, kenang kelidunde atum an sitame nangkelidun-etji kevang-etji labangso kachesong along klam along pusi neli ahin sitame kedo-an a-Karbi an sitame choningrilo. Ilitum khei dhorom chipu nangne, party chipu nangne, Karbi tangte Karbi ning isi do nangji, khei isi do nangji. Lasi kadokave an sitame labangso kachesong along klam along nangkelidun-etji aphansi neli ahin sitame choningrilo. Lapen ke alanglitum kachesong atum an sitame han pini an ke ni krehini kechoklo, la-ansi choche junje pulo tangte koson mate ilitum jorpan choder chet an sitame ilitum kedo-un-e apot. Non pini alanglitum kachesong asongjapi asongjapo atum ke pini arni an ke ni krehini keplenglo. Laso angbong anta ilitum kachophavek alangli CEM sitame anta nanglidunde lang, lasi alangli sitame vang nangpo, vangpo, chingvai nang aphan ke kaki sitame ready lo puchot ke henolo, alangli si ladak ilitum kachesong along klam along nangpale si nangchingki nangchethan nangpo pusi neli ahin sitame choningrilo. Alangli CEM sir sitame, non ke alangli aphan ilitum media along badu sitame theklonglo, neli kachingvaiji aphan ke kaki sitame ready lo, lasi vangnon pulo ke pusi ningje mati di. Lasi lason abang ke chokchelo pusi neli ahin pen sitame pudamji, alangli si ladak kachesong along klam along nangpaledun nangpo pusi neli ahin sitame choningrilo.